get the point, take a step forward. Rende gosenya sai. Abangina ntoko banomo goko. Abagaka kabanomo goko. Lera mangana manena abeira. Ege ntonta getegoteba. Isabasi nini. Yasango moika. Tato mochani nyasaye mbiamono. Ae ni gotu achire linde nyasaye. Towakire mbiamono ekiagera tole moyo. Abakungu n'abasacha bachira abamurana abaiseke. Tata bwemeganda tokoimokereri igoro mama kaunti kara. Twamanyire nyasaye mangana manene nko barasegetieke. Kabea manaitu goiko gukora asegetare Yesu mutoria. Iwango tangasa iga. Mokungu obwata matabere nenkoro. Dera nyasaye ngo toseseniare. Obo takaboera asegetare ya Yesu. Bakungu tobeko penisusi totacha muna chitwani chipikoki. Kende keye kiagara nyasaye ngo korara manene. Ebu kuniga wateba iga. Abangina mbiyamore. Asegari abantomba renga bagutoko. Asegari abantomba tato. Driver. Kondagita. Na apiria. Abangina nechi kondagita. Abasacha tigamba tebi nogore gari gwita oke kondagita. To konyara gari ikonye mente. Haleluya. Apiria hata wakiwa wasumbufu. Rasima kondagita sangereri kibesa. Wangina mbiyamore. Motagete torusyo botakanka. Omokungu sumairi bunetoi. Nyasaye na tagete mama county please. Abakungu aba munobara ochiga baechi basa bakorere byasara asegetera Yesu. Elinde to drive yani abasacha ngo kumimore inkoragira muri paka mondoke. Nyasaye abangina mbiyamore. To eguchi basa ochikogira abasacha yaya. Ebe soko egwomente ingeri abana bawo. Mosacho garagira teba haleluya. Omokungu no yokwaga chenka. Biblia ni goteba iga. Asegeta byasa buli 108. Ekebungo kyaye 13. Eboteba nganya tole na nyasaye. Inatokora mangana manene haleluya. Dera mangana manene nkobara. Abasacha mangana bagaka. Na yoyo mwanone. Litukanyoka kuibore tendiare ngeri yagaki. Mokungu akinyasai. Abangina totigeri bero. Nyasaye itugago teba iga. No chobo mutaka kama koiborete mambimbo kya secretary ya Yesu. Echipurato ngo tachire buo. Monto go gochaya oino moriri. Bonto iborete tari gochaywa. Ebu kuyamanya gukora naki toserio botaka secretary ya Yesu. Getabu kemeranga ningo korera 19 isana ibere. Tabango botaka igo bokogera gwachayu n'abantu bamino. Koko gendo gochigo sabege into bagokaga no bokimogo chikorigia. Nyasa ore igora myokereri gugoro. Kibesa tokonyora tokorere biasara. Abangina mbiyamore. Tokobeka maguta netaya yetaya. Torwa togende tokore biasara. Torwa tabete kibesa. Tosomya abana baito. Abasacha mbiyamore. Mokonyora kibesa moto retera abakungu. Bata munali teta biyembe. Ngokonyora besa n'abakungu okomenta what is wrong. Yani inkieke keba mabasukano kyoyo na kani mataranga toli komenta mukungu niche bieka secretary ya Yesu. Igomba bena motebi. Erinde na ichembe kobe nisusi ngatu agite customer ya ne. Aje. No igwete no bota matabiri na nkoro. Basacha mbatagiti bochao. No igwete. Ogwe siri paka no na rogo tebere rieta mabasukano. Kai tata. Changa chibo songo genda gora. Na aje koregi asaro nyore besa. Bangina mbiyamore. Mosasi menyasai. Tata igore chinchera. Tosomya abana baito. Muna bona na terega aliye purato. Yo mwana ndankoba. Yasaone. Njena muiburite. Mama mbika busina twosuma elibuneto ine. Akumina gakia yarona magana manene. Nkinya sata akora sobiko byense. Omonene abasesenie kelimo konyora magokorere mere moneri atari nyasa rikora ngaki. Ibakwe kara ibya atari mabona.
Mwanene Nyasaye senie speaker na mama county. Nasema hivi, Mungu awabariki sana. Kama mnapatia hawa mama pesa, wafanyie biashara, wasomeshe watoto wao. Ekiagera abana mambi na bako tokoro muntu. Mwanene Nyasaye senie aseli tare Yesu muturi. Get the point. Take a step forward.